Bye bye, losers. Let me wait 100 years. You have been deported, blah, blah, blah. Hi, guys. How una dey? Una pẹ̀lẹ́ o. Bonjour. Abeg, if you come across, give me love and like, guys. Thumbs up this video if you come and share with love. Good evening, guys. Make una no mind me, business. I too busy this period o. Very, very busy. Una know say our marriage don come close. E don reach. How wey we want for do our marriage for Stuttgart. Now for dey come, go check Akure, Ologbo Junction. The hall is 10,000 euro. Now for dey come o, Akure, Ologbo Junction. My people, this message na to Lolo, no vex. But wetin I get to talk about all these unfriendly friends wey e dey bring stain to person, no let dem come use their own rub you. Yeah. No let dem come use their own. Please, guys, give me love and like. Thank you, guys. Please thumbs up and share, guys. I just dey busy this period. Marriage plan no easy o. Na how I for dey come. The hall is 10,000 euro. Akure, Ologbo Junction. EJ o, my people. Na hall competition. This message na for Lolo. Adult dey grow, small pikin dey grow. Adult dey think, small pikin dey think. All these friends, I can know this fight wey Lolo dey fight for her friend. She don't want it. How she no take want am? She was a friend to Lolo before she know Dion Osagie. Yes. But when she know Dion Osagie, before she go give Lolo. Okay, no problem. Before she go give Dion Osagie 100 million or any amount he sent to his mother, to Dion Osagie, Lolo, her friend, was there. Good evening, my love. Please, thumbs up as you come across. I too go love myself for Egbigbe Nana. Yeah, ime wa gbugba efa, eh? Lolo, her friend, was there. When he meets Dion, the love was massive. The love was everlasting. He forget her friend, even though the man advise am. As me dey so now, my guy now, before your man go advise you about your friend, my people, before your man go advise you about your friend, na woman carry e friend go meet your man, tell am wetin your friend talk about her man, or the advice wey your friend, maybe my friend advise me now, I go tell my man, he go advise me to stay away from you. Man no go just advise you without you no bring your friend matter to the table. So when they go use you play love, so tey to the extent before he go carry money give Dion Osagie, she no tell you o, as a friend, no matter what, that money is too huge. When e be say woman go carry give man without taking, for me, anything wey I dey do no be maths. I no lie to una. I no lie to una o. I be that kind person. Please give me love and like. Even though na me and my husband wan do am. Sorry, guys. I no be that woman wey man go use leave all your friend to use. No. Those my friend now I know before am. Just as say there are advice wey my friends go give me, when I go use and when I no go use. No be when it comes to big money like this. I remember, let me tell you this story. Last 3 years, one boy say he wan marry me. He say he get hotel for close to Lagos airport. 36 rooms hotel close to Lagos airport. I don see something. I no dey fall for Shetro. Bring business idea. E no work, you go give my money na time. Yes na. So this boy say he get hotel. Na so e remain 20 million naira and he wan marry me. He don dey plan to marry me. Na so e remain 20 million naira to complete the hotel. Me na, I bin wan even fall mugu o, my lovers. All for marriage say na oyibo born for am, he never get through am. The hotel, the picture when he show me, e was mine, big. I come say, wow, he never born boy, he never marry before. My husband own na my own. But I didn't sink so low. I come call my account manager. You know say all bank, you have account manager. I come call, I no call my friends o, my lovers. I no call friends. I come call Nigeria. I come call my account manager. You dey feel me? He is my adviser. Anything wey I wan do, you know, he come tell me, say make I tell this boy, make he give me the documents of the house. Say make I tell am say I get person wey he go give am the 20 million naira, which is 3 years, 4 years ago. 3, 4, 5 years ago, e don tey. When I tell oga make he give me the house manager, say I get person. Okay, the boy come say make I tell am say make he give me the document of the hotel. Good evening, my lovers. Say I get person wey he go give am the money, help am complete the hotel. If the hotel don complete, the person go use the hotel take work for 6 months before he hand over the document back to am as loan. Any money wey dem work for 6 months, based on say na near Lagos airport na the hotel dey, e go be who give am the money to complete the hotel. As I just call am. Oh, e good make person smart. Now I just call the guy. Say, see wetin, I see who go help you o. Me no promise am say I go help o, but e come dey my mind. E come dey my mind. I come discuss am with person. I no promise am say I go help. As I just call am say I call my account manager, make he bring the paper. See as the condition wey he follow the money. Now oga, he say he wan come see me. As he just dey my door for this my house, he just put knee for ground. He just dey screw dey come. The hotel, make I no vex, na his sister o. I'm sorry I lie to you. Na so I take throway e bag. Throway e bag. Go gam. I bin don even get belle to me. I just tell una the truth. I go remove the belle for chop chop. Na so agbera gbiju eh. Ya te maro omeme. Omeme o. Omeme kilometer. Sharp sharp. I go remove the 1 month belle. Why me no force when I hear say he don already prepare to marry me? We don already dey plan everything. Why me no for? Why I take advice? Why me seek for advice? Shame no let her ask me the money o. He only show me picture. Now I call my account manager, discuss am for am for back. If no be he, I fall put. Maybe that boy for play me the money. You see am? So the reason why I dey talk to Lolo, I no get anything against Lolo. I no get anybody wey I dey fight for o. Just I say, stop fighting for this woman. She don worth it. No let am use her own to rob you. You are best friend. She dey hear you dey preach, dey advise women. I remember when matter come for this social media. Na you stand put say na because say the girl no fit do mission throw make pepper body enter am. E think say I be mugu. E dey hear you dey preach before. No be once e give that man 100 million. No be once. He give the man 100 million. No be once he count 12,000 euro give am. Why she no call you? Why she no take permission from you? All those money wey e dey send to you now, even though she get money, she dey pick am for grant. When she go carry 1,001 dollars go give mother-in-law wey e never marry am. Please, no dey fight for this woman. She don want it. If to say na another thing, they still tell am make e no tell you before e do this thing, she go still do am. No let dey come dey because of am. If person wan drag my family, I go know say yes, before that person go to drag my family, oh, but die. Okay, oh, but die, because person wey you beat well well, beat am. E no get where to cry to, that to cry to your family. Person wey me beat, e cry to my family, I go celebrate say e enter am. Yes na, e enter am. So let them drag your family for real fight of yours. This your so-called friend don worth it. She's a betrayer, na person wey love dey cash. She go forget who be her friend. If you run against her, she go remember where rain for beat am, where sun. When e dey sweet am, she no call you o. You was, if you call you, okay. Imagine person go just dey work, dey throway am. May God not let me work throway in Jesus' name. You just dey wait, the money na so easy to make. Na so easy to make. I no talk say e carry the money give Dion Osagie o, 'cause I no see reasonable woman when e go use 100 million to do ekia. Ekia when e be say ekia of 40 something years. Ekia wey e no fresh again. Despite say the woman don mature. As me dey so now, na ekia when e fresh. Man of 40 something years to me no fresh again. Man of 40 something years to me is a Dioma. Na 40 something years ekia dem dey use money dey do. Ekia wey hot water don bend. Eh? Any man of 40 something going to 50 is not my calling anymore. If you want use money do ekia, you do fresh young boy. No be all those Etioma, Etioma, when e suppose dey give you money, now you come dey use the money take dey do their ekia wey hot water don shift. Ekia wey their hot water don shift. Please give me love and like. Ayi wey ni I'm entering, you know. All those ones don too see different way. Amu we abe kia no mu ame no pune na be different different menopause. Emi no mama. Wetin dem dey use am take dey do? Eh oh, ayi mweni na. Ayi mweni. Man wey dey go 50 years, for me oh, he's not a young boy anymore. As men dey talk about women, na so me dey talk about men. Yes na. You, if you wan use your money do ekia, do fresh water when e go make you fresh. All those one wey you don collect different different water, water wey e no make sense. Different water. Lalu ugu gane, abe yigo ho, abaya u God. Baya u. Abo ekia no bo gbe ni me mweni eh. All those ekia wey hand don bend. Oponobu gbe ne ni me, I, me, abe yigo where? All those ekia wey many hand don pere. Na dem dey use 100 million dey do. No be Dion Osagie I dey talk. I'm just saying it generally. Generally. How dem dey use money take dey do? Kia wey you go use 10 hours to kiss, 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 touch, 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 you no go stand up. Tomorrow, ekia na you hold lege lege. If you wan talk, you go say, na ashawo wey you do. You even do ashawo. If you like, make your kpekus be egbeti. Meet better ekia, you be like V. You be like V. Na ekia wey you no make sense, dey talk say kpekus white. Ekia wey e no make sense, na dey talk say kpekus white. Ekia wey e make sense, if you meet am, you must to twisake. When I read the virgin here, when e never tell here, when I snowman, you know, make we dey dey talk am the way e be. Even me sef, for my wedding day, now I go know man. Now I go know man. Me dey even dey reason, and no be the marriage I dey reason. The night wey my husband go TV me, now I dey consider say, "Eh, oh, Baloni Kimagbon papa." You know? So I no see, I know say no woman go use 100 M do ekia, but some still dey no wa dey zuwa. But say they come dey because of a friend, when he wan go give man money, no get any friend when he advise. Go pack money give man. No be only the man, him mama. If the boy scam am, play am 419, the mama will call. For me, oh, this is a sign of desperado. A desperado woman can never look up to anybody. Even though you advise her, you go say you are jealous. If you advise a desperado woman, you go say you dey jealous. Na so Agate fall for trouble. When e really happen, for she to go remove that bastille wey she carry, wey quarrel never come, when before he start to dey insult him mother-in-law, I advise am, she no take. She no take. You know? Hey, me, I no know as Ekia. I tell you, oh, for me, oh, Ekia no dey sweet me reach like that, sha. Maybe na because say, I no know. I never see Ekia when he worth my 1 million sef. Say I go because say he sweet me, give her 500,000. Talk less of 100 M. Ekia ni fiangua. Any man when I get money, say I decide to I help. My brother, before you know me, I don see Ekia when in Ekia no mass of where. We wan keep Ekia memo where. Keep it that night sef. I no agree make you use your Ekia touch me. May you no feel say maybe na because say you do am well. What nonsense. Then me work basena. Na now they see they use Ekia take collect money for my hands. If I born like Ekia ni egbe. Ekia ogo. Hey. No be lie, my people. That night, if I want help man, that night I no agree make he touch me. Na me dey tell una. Because some men go feel say, "Oh, na because I just do am well." Ọgba rìnrìn o, iga isaga. Isaga. What rìnrìn o, my boy? Papa, oya, come now. Wetin hungry person there? So please, Lolo, this your friend, you no want am. Na banana. Not dey because of am get insult, see. Or one condition say he pay you to fight your fight. Say she no pay you to fight your fight. She don't want it. There any woman, she dey watch this video. Close the door, Papa, close this tank. You dey watch this video. You no get adviser. You no get anybody advise you. You no get anybody wey you go call before you make such mistake. Before you make such mistake, you cry come out. I go follow that man flog you. I go follow the man. Oya, go and take off your clothes and put on your pajama, okay? Okay, Papa? Good boy. You on the TV, you be before you go to bed. Hey, hey, fast, as I said. You know? Take it to the right position. Ha? Arrange your clothes good. You know? Can I eat it? You know? Can I eat the cake? Okay. Anything? No, but I'm telling you, I don't reason now when I dey drive. Me do agbin igbin no me. Igbin love. Now even the friend betray you. Even this friend, she betrayed you. He betrayed you where? How can he? I no believe say na the money sef. Lolo, abeg o. Gbina rua o na. Igbina meme. For me, before I release 500 euro give man. I go call 10 people. Ije o. A brand no be long I was a big o. Charlie borrow. They buy ID egbe mi ana. Hey o. Ha. Make a release, eh? Me, I will call 10 people. Mama, where do you got this from? Go and drop them. I do what I ask you to do. Fast. You know, make we dey talk am the way it be. Only the truth. I beg, Lolo. This your friend not worth such fight. Because if to say she call you when she dey carry money go give woman, and before a man can introduce a woman to her mother, to her mother, is serious. Yes, na. He serious. He serious. Woman, a man like a John Osagie, he no need vegetable woman. This man wey una dey talk now say no woman go follow am stay. Come back, woman go follow am stay. Never meet him match. All those statements wey una dey talk, una dey talk like Jesus. You go see. Yes. He never meet him match. Oma bo ma mi, emi oma vera. Make una no dey make that statement. Who wan carry? Shut up. Keep quiet. You go see. Just that say you no know wetin fit am. As him wife just comot, no be this kind game he want, he suppose go dey play. That one tell am say he pass and marry, make a family. Dey showcase Canada passport. He dey showcase vanity upon vanity. You see am? He dey showcase vanity upon vanity. It doesn't make sense. The woman see the vanity upon vanity before she take a walk. So who ready to do wetin you want do? All those vanity upon vanity no go thrill am. Use wetin e take pass you, wetin she take slap you to challenge am. Na only that one me see. Yes. Na only that one me see. Man, I no fit leave man. Man come dey show house, dey show wetin no make sense. I go say, na wetin I no get now I wan show. You no see am before you comot for there? Abeg, all those ones no matter. Wetin matter na the challenge wey the woman give you, challenge am. If na money e take challenge you, use money challenge am. If na man, if na pikin e take challenge you, you use pikin challenge am. If na marriage e take challenge you, eh, eh. No be all those vanity upon vanity wey e no make sense. And abeg, men, woman wey you no love, stop collecting money from her. Okay? Ikwe ebo kerekere, ogbe traitor. But this woman, she don want Lolo fighting for. Yes. She don want it. She don want it. She don want it. Make we dey talk truth. She no want this fight wey Lolo dey fight. Even though the man tell her say, "Avoid Lolo, oh, avoid Lolo, oh." She don love you. Na love make am believe, take your word. Na love make am take your word. Na love make am take wetin he talk. Many friends, many like this. Until they go, before they go know say you dey exist. Once they just see man, old friend no be old friend again. Me, I no be that kind person. I'm not that kind person. Because I argue, I can agree. Oh God. Me, I no dey do my things for now, for now, for now, for now. I go look, before I do anything, I go look the consequences. I go look the good side, look the bad side, look the reaction. I no just look as e just dey sweet, na so e go ever be. There is nothing that is sweet when you no get bitter. So women, learn from this. When you are going into a new relationship, please don't just concentrate on that moment when it is sweet. Don't just lose guard. All your service, you just normal first 6, 1 year, e very sweet. Good evening, my love. Very sweet. If you be mugu, you be akuna kuna. Eh? All your life, you fit invest am for that Adamu period. Any man wey you no get any benefit from woman for Adamu, you no go ever get benefit from any that woman again. Now when the love don dey go down, now you want to get am. Now that time some men take dey throw stone. Be careful, women. Don't love and lose guard. Adamu, don't love and lose guard. That first 1 month to 1 year, some dey expire 6 months. Some dey expire within 3 months. No be say e go just expire o, e go reduce 6 months to 1 year. So be careful, wise up. I'm telling you, wise up. You just know man. As e just dey sweet, e just dey carry, e focus on you. You just don't expect it say na soon, una no go ever quarrel. No. No. No be me tell una say me and my guy, e set, e go sleep alone. I no be that kind of person when e dey, e no mean say we get quarrel. I just say it for people to leave their opinion about it. I no dey tell that about my life. Now I make, you know, they see people wey dey come dey saga me. Yeah, it's warriors, warrior lawa. Dem no dey see and carry go. Dem no dey see and carry come. Wetin dem wan hear wey you never hear for my page, unless you no dey follow me. Me, I dey talk am the way e be. I have a say bojo, I have a piego, I have a fake eh. Yes. For me to call friends, tell am wetin I no want make e come out to public. I'll write it on post, post it. I'll take advice for the comments. That is me. Because all these yeye friends, they'll go call dey close to presenter. From there, wetin you no want make e expose, you go expose. And who do ever dey do am, may you never get person wey you go keep your secret for you in Jesus' name. May you dey get shame and disgrace in Jesus' name if you be that kind of person. It's very bad. So women wise from this. I'm not here to insult Lolo because she no get wetin she do me. I no be that kind of person wey dey purposely your own live video. Lare o, what can me? Why na have a problem? You go and solve it. When it was sweeting you people, I wasn't there. Oh yes, I wasn't there. I wasn't there. Am I wetin I don't do that work by anybody? I no dey because of anybody, saga anybody. Na me be that. Unless say na you do me something, I get you for mind. No. So let us say it the way it is. This your friend, please. May you not call it because of am, they insult your family. I'm not in support of it. Fighting for this woman. On one condition, money wey she give Dion Osagie, she'll still give you part of it. What I was expecting from that man was, he go come out explain. Na so e take happen o. Na this kind amount he give me o. See the reason o. Not video. Listen. Why all those ones wey una dey video people? Some people dey find am interesting. My Lolo has, Lolo has. Hello, she's a female child. Una funny o. She's a female child. She's a female child. Ima eto ọmọdé ọ̀nà ẹ̀. Ọrị ọmọdé ọma rị ọmọdé. Ọmọ kwuo, ọ renovate wera. Yes, I still dey talk am. As me dey so, dem come say me I come renovate my papa house when e dey village, for instance. Who carry the one when e dey town? No go carry, you no go renovate the one when e dey. Why you no go? Who carry the one when e dey town? They use am take dey make money. No go renovate the one when e dey village. Can na the business, the good one, they sabi drag. Me, na im make me, I no dey fear saga. Una no get wetin una wan tell me. Saga who, who una wan saga me? Omo Tiono. Who carry the one wey e dey town no go renovate? Use no go renovate. Come carry the one wey e dey village. Ke oseka no right kwa say wa Omo Tiono benefits. Ijare. Congratulations. Congratulations. Ijare. Ijare. Una do well. Because ya me go narrow eboto. Afile kwa. That is not big fight. That is not big thing. She's a female child. Omo kpia. Person wey you dey saga say oma dolo weraji. Shey you see that his brother, his elder brother, I don't know whether na his elder brother. When you post the picture, go and fight that one. Any okpia, omo kpia, even though man small, na him be senior for family. So not be only to give senior to man they go dey do everything. They need to choose man first. Don't carry that because a person dey media, una wan not get wetin to saga person at the video person house. I'm not in support. Say if post you dey insult your mama o, but the truth, all those ones. Te my name wan pe yo, make pe ye ni. No, omo kwo, eh? If he get excess money, he feel like now he go renovate he papa house. Omo di honorable, no more property wo. Who carry property who call? Una no go drag that one. No, una forget that thing o. Those ones no level. Anything. Then na bi omo kwe dere azozo e ogwe yo we ravi jere. The day wey they born female child. No be only the responsibility una go dey give women for Benin. Responsibility, no be only, more una dey, if una wan carry title of first child, na man una dey give. So all those ones, na family house, or no delewu, or no yasiru, who e concern no dey. Or no siwu, no silo, no dele. Omo ti o mana ke ime. But gamie we owani, e ring road oje, ya, oya sa ekene, ya doleji ne. I never come media that time. Iya doleji ne, after your rent. So no nari gue, no nare, ne nare tan. No na reke no re, no na ruwo, ame no seyo. No rigo no ro ya fion kosi shi. My sister, we are not talking about Monica mama here. Okay? We are not saying anything. I don't even know when they take do that one. Now, wetin I see, I dey talk. Wetin dey on board. So that one no concern me. And anybody when you go bring mama grave, Omogun Gbena. Wetin go concern Ukpa concern saga when e take grant. I beg God, none of them I dey support for anything, that kind thing. Make we dey talk am the way e be. Make una no come dey use hatred take comment here. I know you understand. So remove Monica name out of here. No be Monica matter we dey talk here. Okay? Thank you for your understanding. So make we talk am the way e be. Lola, abeg, stay away from this your friend. She don't worth fighting for. She don't worth it. Go make una help am renovate am na. If e be woman, man no dey the family, abi? If e be woman, she no get her life to live. When the papa kpai, they count am as the first pikin. They no count am as first pikin. Na first pikin they know whether the papa house dey fall. Na him go call for the younger one, say, "Support me." As far as say the one wey dey bring money, na him collect am. If the younger ones like, they go support am. If they no like, unless the one wey dey give am money, the time when he take collect money, use am train the younger ones. When e be say na younger ones wan go help am renovate the papa old house, make una just dey play. Make una just dey play. Okay? Make una dey play. If na the one wey dey bring money, they take train the rest, why they no go gather hand to renovate am? Yes. Anybody, me, I no dey laugh people for this kind thing, no. She is not my friend, she is not my enemy. All this kind thing, I'm against it right from day one. And I no in support, say she dey insult Mama Osagie. Because when e dey sweet, the way that woman dey carry money, dey go give, to go give the woman. Nobody dey there, and the woman no beg am. I no know whether he beg am. She wan do daughter-in-law. I'm different for the one wey una marry before. Oya dey yeti. Yes. So she don't get right. Nobody get right to insult anybody parents. Because for you go nine, omati lolo, omati take advice. To dash somebody money, you can dash somebody 200. Money wey you know say if you no lead to marriage, you go cry. No dey spend am. All this noise, I no dey like am. If you wan dash Mama Osagie money, no give am. You no give am. 100 euro, 200 euro, 300 euro. Who want we go no kwane? Why I expect 1 year at all? Who does that? Abeg, make we dey talk truth o. Make we dey talk truth. Come, to be honest, my sister. Ko e dey insult Korah page. How is that my business? Wetin dey ground now I dey talk about? Okay, you really believe say, let us say it the way it is. Anybody get right to go meet anybody. Say, "Stop insulting this person." Or do you really think we have the right to tell anybody what to do on this media? We are talking about the trading one. Why una dey bring Korah? I be Korah, see Korah sister. Na him dey fight for her sister. So this one wey dem dey humiliate papa and mama. When Lola and Korah papa and mama dey talk, I still talk put. Na we dey so only ma kan me otie Korah me here. Abi mo ke page ni Lolo. Ama we me, when me run, no matter if person tell me what to do, I go vex. No be una dey talk say person talk for my matter. That one, na dem know where dem for meet. But this one, now I dey talk about. E Korah be shame any. Okome. Make we dey talk truth now. So please, make una try understand, okay? I wan relax. This morning I never rest. One love. Keep us together. See you guys tomorrow. Una bye bye for now. Ciao.